koj tus kheej, tias koj tus kheej yog leej twg. Nrhiav kom pom koj tus kheej, nrhiav kom paub koj tus kheej tias koj yog leej twg. Es koj yog leej twg? Yog hnub twg koj nrhiav tsis tau tau koj tus kheej tias koj yog leej twg, ces koj txawm mus ua txog hauj lwm dab tsi los yeej tsis vam meej thiab yeej tsis muaj nyiaj yeej tsis nplua nuj tau. Yog koj tsis xub nrhiav kom tau koj tus kheej ua ntej koj mam mus ua txoj hauj lwm ntawd. Lo lus no yog lus noog, lo lus teb yog li no. Koj tus kheej, txhua leej neeg yug los, peb txhua leej txhua tus, Vajtswv yeej pub ib leeg txawj ntse ib yam, ib leeg txawj paub ib yam. Koj yuav tsum xav ua tib zoo xav ntawm koj tus kheej seb koj, hauv koj lub neej koj tus kheej koj paub yam dab tsi tshaj plaws thiab koj keej yam dab tsi tshaj plaws thiab koj nyiam yam dab tsi tshaj plaws. Koj yuav tsum ua yam uas koj nyiam tshaj plaws thiab koj ua tau zoo tshaj plaws ntawd, mus siv yam ntawd mus ua koj txoj kev nrhiav nyiaj rau koj. Ces yam ntawd thiaj yuav vam meej, thiaj yuav loj hlob tau, thiaj yuav nplua nuj tau. Koj txhob mus ntseeg luag tej lus dag tias tuaj peb ua txoj lag luam no ua muaj nyiaj na, tuaj peb ua txoj lag luam no ces ua ib ob xyoos ces yuav nplua nuj, nrog peb ua luam txhaum cai, yuav tau nyiaj sai tau nyiaj ntau, los kuj txhob mus ntseeg lawv. Nrog peb ua yam no ua yam no ua yam no tau no los lawv ua tau tiag, tsis yog tsis tau, tab sis koj thiab lawv tsis zoo ib yam. Koj thiab lawv nws txoj kev ntse kev paub tsis sib thooj. Neb nyias txawj nyias ntse nyias ib yam, nyias paub nyias ib yam, ces koj mus ua yam uas lawv txawj ces koj yeej ua tsis caum tsis tau lawv thiab yeej ua tsis muaj na. Tig los saib koj tus kheej los tshawb nrhiav koj tus kheej zoo seb koj twb ntsib yam koj paub, yam koj txawj, yam koj ntawd los tsis tau, koj twb nrhiav ntsib koj tus kheej los tsis tau. Yog nrhiav ntsib lawm ces siv yam koj muaj ntawd mus khwv nyiaj rau koj tus kheej thiab khwv nyiaj rau ua Vajtswv tes hauj lwm thiab. Ces yog ib yam cawm tau koj tus kheej thiab pab tau lwm leej lwm tus thiab. Es hnub no koj nrhiav ntsib koj tus kheej los tsis tau. Ntawm kuv, kuv ua Vajtswv tsaug na, kuv kuj paub tias kuv tus kheej yuav ua dab tsi thiab kuv lub hom phiaj yuav ua dab tsi lawm. Kuv twb muaj hnub nyoog no kuv mam li ntsib thiab mam paub na. Kuv yuav tsim kho yuav muab yam uas paub ntawd coj mus siv pab kuv tus kheej thiab pab lwm leej lwm tus thiab ua Vajtswv tes dej num los xij, kuj yog kwv txhiaj rau kuv yim neej los xij. Kuv yuav siv yam uas yog kuv li kuv tug ntawd. Txhawb zog rau nej cov uas twb tsis tau ntsib los nej ho tshawb nrhiav nej tus kheej seb yog dab tsi. Yog cov twb ntsib lawm los thov Vajtswv txhawb zog rau nej kom nej yuav ua tau yam ntawd vam meej mus rau Vajtswv tau ntsej muag. Vajtswv foom koob hmoov rau nej txhua tus.